97-й тӀехь беттиг вай, вай ма хаьара государствехь частичная мобилизация ю, тӀехь болх беш шайга регионаш ю, вай мобилизация ещё в начале 24-го дуьйна дӀайолийна яра республикехь. Исходя из этого, дуккха белхаш бина, за 20 тысяч участие принимать дина вай, да, боевых действиях. Вайн тахана, товарищ военком, хьаелла мел цифр ю вайна, нах билгалбаха, хьабахка для резервистов. Каци довза там. Арми бац. Тахана вайн по вчерашний вечер по указаниям вай, говорит, вай востребованы дац, ранее реза хилла хьуна. Мы выполнили это мероприятие, которое вот от нас требовали, например, такое количество. Мы 254% во главе замминистром обороны России Пятигорска пятница совещание, и озвучивать на хьуна председатель парламента Бузейдина, кто принял участие, баркалла, реза хилла, ала бохуш бара. Мы выполнили поставленную задачу опережения, потому что вот количество, которое от нас требовали, вот 1100, например, мы ранее уже поставили. Вай республикехь тахана хӀора регионашка дӀаяхьийтуш йолу количество, да, призываемых у нас на вчерашний вечер ноль ю-кх, ноль цифр. И это исходя из того, что мы заранее работали, проявили патриотизм и болх бан бахьана долуш, 254% план перевыполнен ю-кх. Ну, и хиларал сов вай добровольцы бу, хӀора дийнахь лара ца деш, Руссехь Ӏамош нохчий бу, Россия пачхьалкхе массо регионашкара нах бу. Вайна вай республикера цхьаьлла цхьа стаг призывать ван вуьйш вац. Призывать дина кхайкха а кхайкхина, ялийначунна хӀумма хир ю шаьш. Кхайкха а кхайкхина, ялош ерг, йоьхуш ерг зуда ю дац. И санна йолчу меттехь шен мохк, шен къам дина дезаш, шен къоман кхане а езаш, шен бераш кхана таге маре а вахана, цуьнан Ӏа а ца лаьаш догӀана, тӀаккха шен бераш ле йоӀ, цуьнан цӀе догӀана, или кӀант ву ала цӀе тилла йиш йоцуш, и законаш даржор дац цара бохуш, ас дуьнен чохь метта, массо а меттехь даржор хьабохуш бу уьш догӀана. И санна долуш долчу хӀуманна вай дуьхьал а девлла, вай хьалхе дуьйна дӀа вай къахьегар бахьана долуш, вай кӀентий яхь йолуш, доьналла долуш, шаьш Делан дуьхьа лета а летта дела, иза боьхалле дуьхьал догӀана. ХӀинца лета кийча а болун дела, вай тахана цхьа а воьхур вац. Цундела сан нохчийн яхь йолу кӀенташка дехар ду шаьш, нохчий далахь, шаьш ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш далахь, шу хӀоранна а и кхехка дезаш ду, и тайпа боьхаллин дуьхьал хӀотта. Нохчийчохь цхьана а дерг повестка дохьуш долуш дац, повестка дахьийта надобность яц, потому что у нас есть добровольцы, у нас есть средства, сил столько, сколько нам это необходимо. Ещё арайолуш аудиозапись хуьлу, Делан неӀалт и зударшна, уьш ца кхобуш болу боьршна, церан дола ца деш болу церан вежаршна, церан дайшна, церан родна Делан неӀалт хила. И зударий чохь цхьа а гӀиллакх ца Ӏамош, гӀуллакх ца Ӏамош, охьа а ховший, бераш тӀе а дуттуш, дӀа а буьгуш, схьа а буьгуш, хӀора дийнахь бераш науре дуьгуш ду, хьадалош ду, Ӏуьйранна дӀадуьгуш ду, бераш подготовка суьйранна хьадалош ду. Шела буьгуш бу, хьабалош бу, полигонаш йолчу дӀа а буьгуш, суьйранна цӀа а балош, готовят именно ученеш, дӀайоьдуш. Айлах деш дац, это полк специального назначения. Ши батальон вай дӀа а яхна, кхоалгӀа батальон дӀайоьдуш ю, важа полк тӀе гӀуш ю. Цхьа стаг царна юкъахь ду, хьо ваха лаьа хьуна, ца лаьа хьуна, Делан дуьхьа аьлла, хаьттина бен вига вац. А хӀинца хӀун боху? Вай гӀазкхий защищать беш бу. Конечно, вай гӀазкхий бехаш ю пачхьалкхехь. И санна гӀазкхий, и санна бехаш кхий, за 30 миллион бехаш бусалба нах бу хӀокхахь. Вай защищать беш берг, конечно, вай пачхьалкх ю дац. Вай пачхьалкхехь вай доккха долу дакъа ду русские, татары, чеченцы. Титульная нация ю нохчий. Вай пачхьалкхехь ю, дӀа муха къаьстар ву. Ядерная держава йолуш, мощная экономика йолуш, хӀара дуьне дуьхьал даьлча, цхьана а дена хьуна экономика хӀума ца далуш, силовая составляющая хӀума ца далуш, ехаш йолу пачхьалкхе юкъера ара а ваьлла, мацалла вала вахарш Ӏийна-кх вай Ичкерехь. Цхьаъ школе йиш йоцуш, детский садике йиш йоцуш, цхьа маьждиге йиш йоцуш, цхьа хьуьжаре йиш йоцуш. А тахана хӀора дийнахь адамийн дахар хьелаш тадеш, къахьоьгуш, хьадогӀуш, хӀокху пачхьалкхе юкъахь. Конечно, мы обязаны защищать это государство. Мы не защищаем отдельных людей, мы защищаем всю нацию, мы защищаем государство Российской Федерации, потому что мы являемся частью территории этого государства. Дин законца лардеш пачхьалкх ю-кх, цунах бусалба пачхьалкхахь йоцуш кепара. Тахана хӀокху пачхьалкхехь вехаш волу стагана пачхьалкх ларъяр обязан ду боху Дала. Сирехь шен хенна шайтӀанаш совца дина яхьа. Уггаре хьалха Нохчийчу гӀур ду шаьш бац. ХӀокху гӀарахь Нохчийчу уьш баьхка луш хилча, уьш бало догӀун, яхана Закаев гӀар санна йолу хӀумаш гина шина юьйлалла лелаш. Дела шуьга дӀабоху, хабарш дуьйцуш болу шен зударий совцабе, митинге, арабовла, чубовла аьлла догӀун, цхьа Закаев гӀар цхьа зудчуьнга къамел дайтина милицига. Цига еана, ткъа итт зуда, просто так арабевлла бу уьш, цхьа сом эцна бевлла хилла бу уьш, ле муха бевлла хир бу уьш. Ну, церан уьш совцо боьрша нах бац, тӀаккха я решил принять меры, мы их призвали. Кого мы призвали и призовём. Иштта ара а ваьлла хабар дуьйцуш болу зударий догӀун, совца ца беш болу нах, уьш призвать бийр бу вай, уьш отправлять бийр на передовой. Яхь йолуш, доьналла долуш, Делан дуьхьа гӀазот а дихкина, цӀахь наной сагатдалуш болуш, боьлхуш болуш, хӀора дийнахь нах миллиардами салаваташ дохуш, эзарнашкахь Къуръанаш доьшуш догӀун, сагӀина хӀуманаш луш, доӀанаш деш, Деле боьхуш Ӏаш бу дац. ХӀорш вай митинге дан деза, вай кӀентий бохь ма кхиссина, бойуш бу уьш. Бу шу шайн вара Ден неӀалт сетийла. Селхана, томара, томарчул хьалха догӀун, муьлхха позицехь болчара догӀун, дуьхьал Ӏитта беллачара догӀун, и шайтӀанаш йойуш ю-кх дац, ягош ю-кх церан догӀун, техника йойтуш а ца юьтуш дац. Деле доьссина, Деле шина, Дела вархьама. Дуьхьал Ӏоттаделларг ягош, цхьана а меттехь йолуьйтуш йоцуш. Цхьана направление, ялх танк ягош, дуьхьал а буьйцуш, бераш. Даже командующий чу танковый, дуьхьал динарг чу йогӀуш ю аьлча, цхьа а артиллерия, 200 дуьхьал а вахана, полный тёжа бага бина, дӀабахара, я такого даже не видел бохуш. Вай первый батальон дӀаяхана, дон, 400 метров за день ци окопе хьа йогӀуш, минный поляш дӀа а бахана хьа йогӀуш, тӀемаш беш бу-кх ас. Цхьа а, алхьамдулиллахӀ, велла а вац. Ну, валаза веруш цхьа а вац, ас 20 дийнахь юкъахь да дӀавоьллина, ваша дӀавоьллина. Ас сайн дукха накъостий дӀабоьхкина цхьана дийнахь пхиъ гуллуш. Хьенехи бераш цигахь хуьлий, минехи бераш. Мариуполехь тӀом болчу хенахь, хӀокху 300-400 метр дӀабоьдучу тӀом болчу, иза тӀам тӀе сайн йиший, веший, сайн чуьрий, ша бегий. Со точка У дон ракета чу яйтара, Су-24 кема чу яйтара, хьуна цигахь Байрактар чу яйтара, цигахь дон, со цигахь ву аьлла хьалагӀиттина дон, бӀов, бӀов, сийна цӀера, стигала кхехкаш йолуш, стигала массо а меттехула чекхдуьйлуш дон, лела а лелаш дон, обязательно хьуна гайта а гойтуш телевизор чохь, тӀаьхьа доьлча, дӀа а доьдуш, хьа а доьдуш, цигахь ца хилла цхьа а вац дон. Министр, хӀокхуьнан кӀант, хӀокхуьнан кӀентан кӀант, хӀара ша дон, бутт, ши бутт бохуш цигахь, массо а позици чу чекхдуьйлуш. Командире шен дон задача шу дан, вукхун шен цераш задача шу дан. Командующий топ оьцу тӀом бан вуьйцуш ма вац и. Командующий планирует, то вукхо реализовать йо дац. Вай цӀахь штаб кхоьллина, вай берашна тӀейоха, уггаре тоьллаг каска, бронежилет, духар, 80 миллионаш луш техника эцна вай берашна. Цхьа спецподразделение хьаяккхийша, вай берашна оснастить йина. Кредиташ тӀехь догӀуш, царна условияш хилийтархьама, уьш лаза ца байтархьама, бала ца балийтархьама, Дала бахьана леладе боху, бахьанаш лелош, максимально хьадаьхна вай дац. Еха а йоьхна, кхайкха а кхайкхина, юьгуш ю зударий меха хӀумаш, тхуна езаш яц. Тхуна ша проявить вина, я хочу защищать свою религию, свой народ, свое государство, будущее своих детей, аьлла, араваьлла стаг ву ю. Нам нужен такой человек. Нам не нужен такой человек, который не может присмотреться за своей женой. Зударш арабаьхна выписки ши, шуна пресса догӀур дац. Именно выписки йинчарна повестка дӀадахьийта, хазар йогӀу военком. И нах дӀа а балбай, Руссия дӀа а биги, подготовка, всё, отправка до. ХӀунда аьлча царна дӀадуьйцуш дерг шайга ладугӀуш бац, дуьйцуш дерг хезаш бац, церан дуьхьа вай бецаш ду, дийнахь, буса рисковать деш. А хӀорш къоман хало тӀехӀоьттича, къоман кӀант везаш шена чохь вижина а Ӏийна, хало тӀехӀоьттича ведда автомат Ӏакха дӀагӀур ву. Цуьнан хӀун дог хила деза? И зудчун со хьан майра ву аьлла, и кхара муха ван? Цунна зада и шу ю доху. Кхера а елла, выписка ян со тӀаме ца яхьа. И борша яза гӀаз ю дац кхера доху. Цунна вай доху майра воккхур ву, Дела гӀура. Суна тӀе веш беш. Лоьраш, артисташ, актёраш, зударш, шай-шен бераш дахийтахьара бохуш. Юха дӀабо оха, мы перевыполнили план, дан дезаш дерг оха дина уже, предусмотреть дина, хьалххе дуьйна дӀа массо а ма, оха цкъа нохчийн къам кӀел а ца кхоьссина, цкъа нохчийн къоман цхьа а хӀума оьшуш яна, коронавирус йолуш, шуна цхьа а хӀума ца ийшина, цхьа а молха а ца ийшина, цхьа а яа хӀума а ца ийшина, шуна чу кхоьхьуш, тхайн накъостий ланлеш, шу бахьана долуш, тхайн чохь Ӏийча хьан хӀума хир доцуш болу. Шу оха хӀунда кхобуш ду? Нагахь санна шуьгара отдача оьшуш яна, арадовла дистхила дезаш яна, дош ала дезаш яна, шу хуьлуш ца хилча. Суна ца лаьа иза мостагӀчун, ас халкъ тайна йолу гӀала йохий ца лаьа суна хӀокху чу тӀом бен дац. Суна лучше Украинехь бара волу ю и дац. Суна со хӀокху чохь зударий бераш дайа ца лаьа. Уьш хӀокху хьабаккхале цигахь, царна дуьхьал а вахана, леш верг цигахь ланлеш, лечаш верг цигахь леташ, цигахь уьш хӀаллакбан лаьа дац. Суна ца лаьа Нохчийчу ягийта. ХӀара йохийта, ягийта до. Тайна яц, цундела дуьхьал а дахана летар ду, ша таг борша верг. Вай задача, вай Россия пачхьалкх ларъяр. Имперский, хӀун яли амбици. ХӀокху хилуьйлучу имперский амбицеш. ХӀара Россия пачхьалкх еза суна. ХӀара Россия пачхьалкх ларъяла яа хӀума со дац. ХӀара Россия пачхьалкх ларъе йоьш ву со. Сайн хӀокху пачхьалкхехь доккха дакъа хеташ ву со, сайн нохчо волу дела, кхоалгӀа наци нохчий болу дела, хӀокхахь паргӀат ламаз дан йиш ю, маьждиг дан йиш ю, хьуьжар ян йиш ю, я обязан защищать это государство. Насильно дӀабуьгуш бу. Цхьана дега дон повестка дӀахьийтина яц. За это время цхьаьнгге повестка дӀахьийтина. Цхьа а дӀахьийтина доцуш, повесткаш доцуш, нуьцкъала нах дӀакхоьхьуш бу вай бохуш. Ара юьйш, вай деш дерг, Делан дуьхьа деш дерг, дай иццадиг. Украинехь юкъа мобилизация. Хьалоьцуш, хьабалош, мы вас отправляем на фарш бохуш. Не пушечное мясо, а фарш дӀайохуш ду шу бохуш. Мобилизация юкъа Украинехь. Иза нормально хӀума ду. А вай Европе йолчу баьккхина, валлак дан гӀерташ болу нах. Царна дуьхьал вала мегаш дац. ХӀоранга сан дехар ду, доӀа дар. Шуьга тхуна единственный оьшуш дерг доӀа дар ду. Оха шуьга цхьаьнгге повестка ца даийтина. Шайга цхьаьнгге повестка даха ала иштта. Ас шуьга повестка ца даийтархьама, шу дон дӀакхайкхале хьалха къонахой вовшах тоьхна, кхиа а бина, царна оьшуш долу охьа а диллина. Ас массо а болх бина чекхбаьккхина дац. Кхечарна и бан дага а далий, шу дийшар Ӏаш дош нах. Цундела иза тӀаьхьа Ахьмад массо а меттехь догӀу дуьйцуш дерг, массо а дӀагайта деза, дӀахаийта деза нахана. ДӀабиггаш, царна хьо съёмкаш еш, муха Ӏамош бу, царна тӀе хӀу юхуш ю, иза гайта деза, хӀинца тӀе буьгур берш гайта беза, юха дӀабоху ас нохчийн къоме. Шуна вай нохчийн кӀенташ после 24 февраля дӀа а бахана, къахьега леш верг леш, лазош верг лазош. Тахана шу паргӀат, опять же, шун чохь дийшина Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь къахьоьгуш болу кӀенташ, шуна хӀинца паргӀат дийша Ӏа догӀу маршо яьккхина. Шуна хам бе, нагахь шу хам ца бой, оха шуьга хам бойтур бу цигара. Маршонна хам бан беза. Маршо галъяккха гӀерташ верг обязательно тӀом бан чу бомба етташ дац. Слухаш распространять деш верг зуда елахь, таг елахь. Ма республикехь почти 1 600 000 это будет. А республика дӀакъовлийла ма яц, это вакуум чохь миграция, дӀабоьлхуш хьабохуш нах бу, 20 шо, 30 шо ара хан яьккхина цӀа баьхкина нах бу, хӀинца яланца вовшахкхетта зударшна ва. Цхьа зуда ши де хьалха Турция цӀа еанера, цигахь хьайна. Около 80 къаьмнаш ду нохчийн мотт буьйцуш, тӀаккха цигахь маьрша дахар ду. ТӀебогӀу нах хуьлу, шайга нохчо боху ма дац, нохчийн къоман юкъахь йолу настроение цара передавать еш яц, ас боху, цхьа комментарий язъеш стаг хиларх, я цхьана выписке стаг вахарх, нахана юкъахь йолу настроение яц, цунна цара передавать еш. Вай передавать еш иза боху. Елли хьалха дац, дуьйцург шизофреник хуьлу, Жинца лазар долуш хуьлу, молханаш мел хуьлу. Шен хенан сацо ду, ши де хьалха Турци цӀа а еана, вайна вай муха Ӏа дуьйцуш ю. Ӏаьрб пачхьалкхехь 80% соцсеташ чохь Ӏаьрбош шайн бусалба дин корона ю шу дохьа нохчийн къам, шайн коьртахь болчара а дохьа язъеш бу. Дела реза хила шуна, нохчий. Сатанизман дуьхьал леташ ду шу дохьа, шу бен дуьхьал летта дахьа а дац бохуш. А ца хилча кепара дуьнен чохь сий долуш бусалба нах, тхо шуна доӀанаш деш ду шуна бохуш. Сирера муха пачхьалкхашкара миллиардашкахь салаваташ дохкий ду. ЦӀа доуьйтуш, 10 тысяч Къуръан деш доуьйтуш, Къуръан чу доьшуш, мел дӀакхайкхабахьара кӀенташна ду. Кхечу пачхьалкхера хьакхоьхьуьйтуш нах бу-кх. У нас в запасе десятки тысяч ду. Нах бу вай запасе. ХӀора структурехь просто балха эца меттиг йоцуш, резервехь шен-шен хӀокху нах бу, ши де подготовка еш бу, ученеш проводить еш бу, хӀора командиро еш отчет шу. Вайн цхьа а оьшуш стаг вац. ТӀом тоьлур буй аьлча, Деле доьссина, Деле шина, Дела Къуръан. Цхьа шеко цхьа секунда гена ма яц. Цигахь тоьлур вац аьлла. Цига со гӀур вац, я сайна кӀелхьарваккхур вац, цӀа дагадеана, Дала юкъара хӀоттавелла. Цига дӀа а вогӀу веза, ша дӀа а вогӀур ву, летар ву, Дела байракх йохьуш, толаман байракх йохьуш, Дала мукъ лахь вай кӀентий цӀа а богӀур бу дац.